Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci beci cúkuriya, zedún báiyain hókolla awaz dór. Ekkán mocuwara di diya. Ki buli hoilé, añára Sujauddin sáb, alhamdulillah, añí kilip beci no fúni, ekkán age fúni diye, furusat fúni saiyum. Híbar bútore ekkán ciz foila cúrut gorí de, añí 2.5 bosór doura gorí ore amottú aiccí diye. Alhamdulillah, ei manúic hodin koumor ham goríya manúic híin, yíanor mazé añí rait dilam. Arekkán hotá, añí Ruáingga, añára Ruáingga fuain ókkol refugee mazé beci beci, macállah, kamiyab óiye. Beci beci koumor ham gorér, ítara mehénnot gorér. Alhamdulillah, yíanottú cúkuriya rait dilam. Hédin uggwá kilip ekkán fúnilam de, refugee ttún, ki mosódottú de asé, giya asé buli loi giyé buli, mosódottú de asé beti sur buli loi giyé. Tóu añí fukara hobe. Beti sur buli loi giyé, añára koum hoto hondilla asé. Tor koume sur goijjé, tui hoi faros de óile, tui sur. Tui sur, ek lombor sur tui. Hétolla koumor bútore, koum honnúa, onora basi basi ere lo. Zeén en koumor nam dóri koum besi óiya zin niki asé, inore zintu maintu lati maro. Ibá ahéri thaim. Ar no faiba thaim ibá. Inore de kiyamot bor no faibar. Tuáñra furus ói zaiba. Fura duniyai tuáñrar muhábbot gorer de. Muhábbot no faibar. Yián hótom ói zaile ói muhábbot ar no faiba. Zintu maintu maribo lati. Yián sóbse foila kiyal goriba. Hétolla báiyain, zedún niki koumor oforit gorór, onora buzí no faror, onora buzí no faror, buzíbolla kucíc goró goi. Allar hotá buzíbolla kucíc goró goi. Dinore cíkibolla kucíc goró goi. Ín hé durot ero, opposite ín hé durot ero. Zin Allar mujahid asé. Mujahid ibá honnúa? Firista no óibo to. Firista tui, tuáñr dóri firista, firista foribo niki? Ibáyo hóraf, ibáyo hóraf, ibáyo hóraf, ibáyo hóraf. Añára hodún hotá hoi diya, ekdom golot. Zine lewjilla etiya dujji. Híba kolma wala bái. Híba mumin. Ín bana dóri barot. Añí to no farir. Añí to zai no farir. Toi tui kiyólla híbare attack goriba? Allaye attack goijjé né? Allaye híbare bacár diyé de ki? Moronor fúañre fore manúic hízon. Ói dalalor fuain, tabbor fuain. Koumore bisi, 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 ar hoto kessú, hoto kessú giya goriba, koumore dúka diba. Hé? Koumore ar hoto dúka diba? Ífala gogo torika. Hono ki basi no fariba. Koumore dúka dot ni hono ki basi no fariba. Kessú mujahidor namor maze añáre party, ujiye party, ijiye party buli hoi dúka dor. Kintu añára basiba kengori? Basoni nai. Basoni nai. No buzo to buzo aró. Rohingyar freedom fighter ziba niki asé, Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, híba hókumot Arkanot. Arkanor hókumot íba. Ín mani logoi. Héçe bútore zai, tui president bono ói, tui mujahid bono ói, kamiyab no óiba. Ar noile gulami tá foribo. Átiyar sára azadi no fa. Tuáñra ekkán dora hejjila né? Yá kella kulan cokko kazor loi gori umror. Ke Kessú dóra farór, Allar hotá dóijjo de tolla. Allar hotá mani, juriyóre ham gorór de tolla. Alhamdulillah, añárar koum na ettefak, na ettefak hoi, beci ettefak en buzá za. Zin na ettefak hoi, hín cancel ói giyé, fosi giyé, hínor hotá hoó no foré. Hín hoddin hárami goríbo, suri goríbo, dhahaiti goríbo, duha dibo, hín hótom ói zaibo. Hín nafak. Allar Rosul no sine. Gunor torikar uore nai. Ekkán geiri de asé, afsus loiyaré hotágan hoóra. Bangladece kiyóre dhoradde? Oçá hottí de asé Bangladec, eçá hottí de asé Arkanor Rohingya. Maze moto de asé Mog bagi góliyaré, de asé ki nam hoó, re mere paingoror buli hoiyaré. Bangladecor doijjati, Bangladecor de asé ki nam hoó, boilla ókkol, Bangladecor de asé ki nam hoó, manúic ókkol, pablik ókkol dóri dóri nizoré gaib gorí féler, hótom gorí féler. Iín Bangladece e Mog bagire kiyólla dhorar engori. Bangladece de asé ki nam hoó, Mog bagire action kiyá no gorér, action ot kiyá no zar. Manúic ín de asé dóri dóri aza féler, dóri dóri mari féler. Aiyaré eçé de asé ki nam hoó, doijja fain gorér de Bangladecor. De sagor ókkoloré fain gorér, kobza gorér Mog bagiye. Iín Bangladece no dekér né, Bangladece de asé ki nam hoó, sai ken roiye ya. Engori Bangladece dhorar kiyólla. Tapos hén hoiyaré bái báiye beci afsusor sáte hotá hén hoóra. Kini hé silsilar mazé de asé diyan ekkán mottí sual dito mone hoódde, mocuwara eriya, pablik hísabe. Bangladec de asé ki nam hoó, WY mazé mojbur báiyain. Ehón WY mecin asé hoódde, e nicár tabletor mecin asé hoódde Mog bagittí hén hoóra. Te añára ageyó hoói fari, ehóno maincé hoór ageyó hoiyé. Te Mog bagiye Bangladecoré WY re hédmot gorédde, de asé nicár tablet loiyaré hédmot gorédde. Bangladece Mogottí, Mog bagittí hédmot yián lodde nicár tabletor tokriban 30 bosór ór. Te 30 bosór ze dustir mazé e hátkana pablikore mari félaileyó, pablikore kidnap goilleyó, Bangladecor doijja táiyaré de asé ki nam hoó, Bangladecor doijja kobza goilleyó, Bangladece kessú hoói farer né ya. Noóile ekzon, 10 zon, 20 zon manúic nuksan gorí diri. Mogor 21 kuthi maincór foran basar dóri. Itará WY diyaré, Mog bagiye 21 kuthi, 22 kuthi maincór foranoré basar dóri mor báiyain. Kiyólla híin loiyaré tará mojburir mazé. Hítarattí gúca de ricót, tar baade ki nam hoó, e WY. Aró asé mamela. Tóile zeto dhilla Ruáingaré lutfat goríyaré, goru, sool, soil, dan, thiañ, foicá, cúna, sañdi, beggín nize Bangladecór mazé dhalor goidé hone, Mog bagiye. Toi Mog bagittí adá muli hár hone lor hone, Bangladece. Toi híndilla zibá nicár tablet asé, WY, híbar gardiyan óilde Mog bagi. Hotá buzó niya? Tóile Mog bagiye Bangladecór mazé jinis ibá nodile, ehón Bangladec ttu ói zaibói. Kiyólla adi boni giyói. Nicár tabletor adi boni giyói. Ítara nicár tablet sára soli nofaré. Ehón tolla buli beci mojbur de mor bái. Bangladece e zaillare maredde, zaillare dóri nizar goi de Mog bagiye. Bangladece action kiya nolor, Bangladece inno kiya dórer, Bangladece saf kiya nogorer? Kengori saf goribo, kengori action goribo Mog bagire? Mog bagir hátor mazé Bangladec hodine mojbur. Enti noóile 10 zon, fañs zon de asé, ki nam hoó, zailla dóri nizar goi de Mog bagiye. Enti 21 kuthi, 22 kuthi maincór foran basa foredde, Mog bagir WY loiyaré, tablet loiyaré. Mog bagiye Ruáingare lut gorí nizaré mal hín héçe dawai goi de, hín háwa forer, luwa forer. Hondilla buli mor báiyain, Bangladece sari diri. Bangladece aijjó Mog bagi hone farer de noni. Terrorist Mog bagi Bangladecor public o hone farer, government o hone farer. Kiyólla? Bangladecor beci bari ate mari dibo de híyan Mog bagiye Bangladece hoi faijje. Hétolla buliyaré, nasi ki nam hoó, e Mog bagire, terrorist Mog bagire Bangladece Bangladecor pablike aijjó terrorist Mog bagi hén hoi no fare. Arkan Army hén hoó fore. Hotá buzí niya? Kiyólla? Ítara Saudi fori fundot tole ói, umito fori roiyé de, Mog bagir fundot tole umito foijjé ítara. Bangali hoó de híin, Mog bagir fundot tole umito foijjé. Hotá buzí niya bái ene? Hétolla Mog bagire, Mog bagi hoi no fare de. Bangladecor pablike de, Bangladecor hukumote. Hétolla buli Bangladecor duijjati, Bangladecor zailla dóri nizar de, Bangladece dase kina hoó action gorí no fare de. Bangladece muk kúli a gorí dó no fare de. Hotá buzí niya? Kiyólla? Hítara WA sára soli no fare, gúca de ricwot sára soli no fare, nica de zena sára soli no fare. Tóile híin ham sole de, Mog bagi ere sole de. Bangalottí. Te Bangal de asé, ítara Mog bagir fundot tole umito foijjé. Hotá buzí niya? Ehón tolla buli mamala héndilla dua mor bái. Kiyólla? Mog bagi loi félaibo de híyan Bangladec, Bangladece hoi faijje. Bangladece hoi faijje de, Mog bagiye Bangladec loi félaibo de híyan. Bangladecor pablike hoi faijje. Hétolla yar óiti Mog bagire baf lage de. Yar óiti, agor óiti Mog bagir fundot tole umito fori de kiyólla? Mog bagiye Bangladec hábi laibo de híyan, Bangaliye yar de, Bangladecor government e hoi faijje. Hétolla Mog bagire Mog bagi de hoi no fare de. Hétolla buli de asé Bangladecor duijjati, Bangladecor pablik zailla dóri nizar de, Bangladecor dóri yare, híin ere de asé kina fundottí, mori sura gela di no fare de kiyólla? Mojbur de, WA r mojbur. Ekkán de asé hókumotor, ekkán Bangladecor nationality wala manúic no ne hín. Híne Bangladecor pablik, Bangladecor nationality wala hoto manúic. Hínore faltu Mog bagiye bekanuni dóri dóri loizai loizai bondore mari felon. Zai zulum goron, guna rilon. Iín ki international law mazé, kanunor mazé asé niki? Mog bagi hodún, ítara hono hókumote no. Iínore dure dure maille ki óiye de? Iín pablik, iín de Bangladecor, iín de Bormar hókumotor nationality wala Mog no, iín de faltu Mog. Ikkátu, ikkátu, bidecóttu, Nepalóttu, Sri Lankattú, Indiattú, há? Aiyóre de asé Rohingyare kotol goríbolla, Rohingyare maribólla, haçibólla aiccé de. Iín hono dec azad goríbolla aiccé de no. Rohingya furaibólla aiccé de. Iínore de asé Rohingya fura diyan ehónor mazé musolmanor hók, duniyat zedún musolman asé beggúnor hók. Há, ek báiyore maille arek báiye hók, tún de asé, há, difa gorór nan hók. Aiccá, yián no goille no goríle ar. Tuáñr Bangladecor nationality wala gorib duniya. Iínore faltu Mog ókkole dóri loi gele goi. Power dehá de. Hodún faltu Mog. Iín Bormar nationality wala Mog no, Bormar terrorist Mog no. Iín bidecitta Mog. Iínore dure dure maron aiccé Bangladecóttu. Iín dure dure maron aiccé. Bangladecót no mare de beci bul gore. Sámmote aró fit bái. Ziyán mouka fa, ziyán mazé hosuri loi fa, maron accíl de. Ítarattú de hono kanun nái. Ítara gorí fare bekanuni ham. Há, tuáñra de gorí no faitto. Há? Bangladecóttu ekkán ham ehón goron accíl de. Mogor fúañti sáñt de, Mogor utte mate de. Endilla Rohingya ók, Bangali ók. Iínore foijjonto ehón ainor mazé, ainor tani ore de asé tarare zendilla cásti óiye, cásti dewan za gorí dibo. Zene Mogor gaa át din, Rohingya ók ki Bangali ók, iíne Bangladecóttu dóri dóri loi zai, ain mutabek cásti dewan za. Buijjó né? Aine zendilla cásti dewan, tarare endilla cásti dewan za. Buijjó né? Iín no gorónor zoriya aijja faltu Mog bagi ókkole fit bái fare de. Mannele no faitto. Bangladecor Bangali bái ende Bangladecóre hínsa goré Mog ine, gonaté de no gone. Kiyólla? Tará sal sorone. Tará beci mane. International law re de asé oinno kuffar ókkole no mani fare, musolmanottú bóli beci mana goré. Etolla musolmanor bútore de mohómot tará ehón mazé duniyait zeto fozza táke beggún gola di fare, beggún fozza lagai di fare. Yahudi Nasara ókkole. Zene? Kuffar Moge Buddhist ókkole bóle ain kanun, international law r kanun beggún bángi fare, Musolmane bóle bángi no fare. Musolmane to international law mozin, kanun mozin gorí za faribo. Zene? Ehón duniya soler de ibá mairor zobana. Hono bisaror zobana nai. Bisaror zobana zodi óito, aijja Rohingyare genocide goijjé de 8-9 bosór gorai, há? Genocide elan goijjé de ehón mazé 5-8 bosór gorai. Ó hoçé bisar asé né? Genocide or bisar asé né? Há? Ar ki bisar sót dóre? Molle moddum, mojjum, moddum, majjum, hámaka mariyóre mojjum. Yián no goille musolman hoó de inore de asé. Yahudi Nasara ókkol, kuffar ókkol de asé, aró asón no gorí, no goni. Zano? Bangladecóttu duraiyóre mari félaiye, tará cín Mog bagi inore. Dahó na cín añárar e Bangla paimor bútore goliyóre añárar nationality wala public ókkole dóri dóri zali zai mari féler. En hoiyóre duniyar mazé tamra goron accíl mari bade. Zano? Duraiyóre mari di félon accíl age. Bangladecór public óite Bangladecór sorkar óite duniyare zanon accíl. Iín añárar Bangla paimor bútore goli Bangladecór public ókkolore, Bangladecór nationality walare dóri loi zai, e Mog bagi ine mari félaiyé. En hoiyóre duniyar mazé de statement tuliyóre zanon accíl. Zano? Ei intin no gorónor zoriya aijja fit baár de Mog bagi ine. Sairó mikkáttú fit baár gorér de. Kintu Bandarban óite inti gate óite border or hañsat óite fit baár de kiyólla, zeén hon no gorér de ótolla. Kiyór international law re, international law hone maner de asé? Maner de honno asé? Moge no maner, Bormaye no maner, Israele no maner, hone kiyé no maner. Ze tará law banaiyé, ítara nize no maner. Há? Ze tará niki international law banaiyé, ítara nize no maner. Kanun inore. Ei, ítara zodi nize mainto aijja, Rohingyattu aijja dec faida óibo hoitto. Zano? Etolla bái, yián hoiyum. Hono Buddhisore fosno diba, Musolman óile. Hono Buddhist, Yahudi, Nasara ókkolore, hono Buddhisore hono maze fosno diba, Musolman óile. Zano? Yahudi Nasara maille Allar nozikor maze nekkar banda bonibo. Buddhist ókkole iín zodi maille Allar nozikor maze mumin banda bonibo. Jonnot milibo tuáñralla buli. Beci duniyar beci hóraf koum, beci nastik koum, beci zalem koum, beci Allare no mane de inor bútore ki táibo? Há? Fáñsa duniyar fáñsa gola bade ar ki táibo inor córilot? Allare no mane de hósara koum. Inore hósara sáf goron. Ei bou bole Rohingyalla buli hotá hoó. Hailla bínna maiyafua. Dud, nakci bile dud aijjó neelibo. Hailla bínna maiyafua. Ibá Rohingyar history zanilo, ki zanilo? Ar Rohingyar de Mogor loi mamala soler de inor Rohingyar bútore hoddúr, Mogor bútore hoddúr, hakikot inor maáni ki buzíbo ya? Há? Báiyain. Ibá zodi se Rohingyalla bóli hotá hoilé amon niya. Rohingya tobahi rattó no né? Tobahi óibo de no né? Há? Moge Rohingyare ki goittó sar de, Moge de Borma. Há? Yiánor hakikot, yiánor maáni, yiánor, há? Yiánor hakikot hono maiyafua ibá zanibo né? History. Ei ze zobanar mazé history wagera, há? 1942 ot dóri Mog Bormaye Rohingyare ki goittó sar de history ibá zanibo né? Goittó zana asé né? Toi ibá abar Rohingyar lla buli activist ókkole sar, hono din Islamor, hono Rohingya koumor rura hodin, Rohingya koumor geros hodin, ibáttu no. Direct Buddhist geros. Direct Buddhist ókkole dóri loi roiba, Rohingya koumolla buli activist gore buli hoile, yián Rohingya koumottú mani lowa foribo. Há? Yián Rohingya koumor uore aró gozob no óibo né? Hodún ibáre de asé maner uwa. Hodún ó Mogore fora mane mane de endilla ar iya de ya. Hodún ki Mogore no maner niya? Mogore abbaji, brotherji ene de no daker niya? Rohingya ókkole ere, hodún Mogore baf, mane baji no daker niya? Yó hodún bazi ibáre leader buli hoi mane, interview gore, en gore, on gore. Rohingya koumor izzot hoçé? Rohingya koumor pecá, Rohingya koumor dress, Rohingya koumor, há? Rura tun zai hoçé? Rohingyalla activist goille, activist goille abar Rohingya sinno táka foribo nizor gaar mazé, nizor jismot. Rohingya koumor maiyafuain zendilla holla, zendilla matár holla, zendilla solafira gore, endilla táka foribo. Tóile niba Rohingyar hotá hoi faribo. Age ekbar Mog bagi hote beci strong hote. ARSA tarsa in hote ana abe men hoil datto goi giyói. Ar uggwá maiyafua ore giya Australia ttu ki nam hoilo, ARSA re direct Rohingya koumor difai hoze kole direct terrorist dekhe de. Maiyafua ibá Jannatullah ne ki billah hoó de ya. Nam nam aiyér tar. Maiyafua ibáre, ibá ye direct ARSA difai ibá endore terrorist dekil de. Hon maiyafuain hon line ore soler de buza foribo bái. Rohingya koumolla maiyafuain hono, maiyafuain hono leader nai. Maiyafuain hono activist nai. Yián hoiyum bái, onora buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.